Яш сагынан ошо каланы төбәк иткән Рафаэль Адутов сыгышы буенча Пермь крайы Барда районынан. Ул берничә монография һәм мәкалә авторы. Улар арасында Япониялы яшәүче башкорт татар халкы язмышына арналган хезмәт тә бар. Уламан ошо эшләре аркасында үзенең башкорт милләтеннән булуын асыклаган. Ул бүген башкорт халкының иҗтимагый тормышының уртаһында кайнай. Әсәм теле миңә сәсән теле, унан башка минең халкым юк, дип язган Рәми Гарипов. Телен оныткан халык булмышын оныта, асылын югалта. Башкортстандан ситтәге төбәктәрдә, башкорт авылдары мәктәпләрендә революциянән һуң тик татар телендә укыту эҙһеҙ үтмәне. Ул төбәктәрдә хәзер кайһы бер милләттәшләребеҙ милләтенән ситләшә, я туган телен татар теле дип күрһәтә. Был күренеш Пермь крайы Барда районына ла хас. Әммә улар гайнә һөйләшен онотмаган әле. Үҙҙәренең гайнә башҡорты булыуҙарын таныйылар. Һөҙән ауылына гайнә ырыуы башҡорттары нигеҙ һалған. Рус дәүләтенә ҡушылғандан һуң ерҙәренә заводтар төҙөлә башлағас, Аса ауылы башҡорттары ерҙәренән ҡыуыла, ҡыҫырыҡлана. Яңы төйәк эҙләп улар ошо ергә килеп ултыра. Сөжән авылы 1775 йылдан соң барлыҡҡа килгән. Аса районының Ширмәтә ауылынан күсеп килгән кешеләр нигеҙ салғандар. Ул йылларда Асада крепость сала башлағандар. Шәрмикада, то есть Ширмәтәдә баҡыр заводы салғандар. Гәйнәләрне ҡыуып, башҡа җирләрҙән русларны күсереп ултыртҡандар. Гәйнә ауыллары Асадан 25 шаҡырым ара булырға тейеш булған. Башлап Яҡуп бабай белән Ғали бабай килеп ултырған. Менә шунан инде безнең Ғалиевлар, Яҡуповлар династиясы киткән шәне булды. Ауылдан күренекле кешеләр сыҡҡан. Шуларҙың береһе шағиры Татарстандың Яҙыусылар союзы рәйесе Һиҙиәт Әширов. Сәмселе, тырыш, егәрле ғәйнәләр. Ауылдары төҙөк, тормоштары етеш. Ир-аты Пермь нефть промыслаларында эшләй. Мәҙәниәт йорто 4 йыллыҡ мәктәп бар, китапхана эшләй. Йәштәр сөртөү көрәше, йәғни милли көрәш менән шөғөлләнә. Безнең китапхана бик зур түгел. Мин ярты ставкаға гына эшләйем, инде филиал гына, мин Брюженең филиалы. Шулай булса да китапхананы бик яратып йөрөйләр. Башҡортларныҡы бар инде, бер-ике бөртөк алып башҡорт китапларны уҡыусылар бар шулай да. Бездә Башҡортостандың ҡаямысын элек-электән ҡалған китап инде, жаңы языусыларны, башҡортларны без белмәйбез дә. Башҡорт матбуғатынан китаплар, газеталар килсә безгә бик әйбәт булыр иде. Шағирләр, язучылар безнең ауылға да, безнең яҡларға килеп чыксалар, бик яҡшы, бик әйбәт булыр иде. Балаларға да, киләсәккә дә без аларны сағынып көтәбез. Без Башҡортостан ҡунаҡларында бик шәп ихтирам итәбез, яратабыз, элек-электән беләбез, язучыларын да, журналларын, китапларын да бик яратып уҡыйбыз. Хәзер дә уланар белсәләр бик әйбәт, бик яҡшы булыр. Бу элемтәләр өзөлмәсен. Без шуны телибез. Һөҙән балалары күрше Бөрөҙ ауылына йөрөп уҡый. Аҙнаһына 4 сәғәт татар теле менән әҙәбиәтен өйрәнәләр. Йәш быуын башҡорт тарихын, әҙәбиәтен өйрәнеүҙән мәхрүм, белмәй ҙә, ҡыҙыҡһыныу ҙа юҡ. Революция чорларынан соң татар уҡытыусыларны Татариядан ебәреп, шунлыҡтан киләдер дип уйлайым мин. Алар гел агитация, реклама бар бит инде хәзер, шундай реклама кебек булганнар уҡытыусылар. Бында Татариядан килгән уҡытыусылар бөтөн ауылларда, безнең ауылыбызда Насир ва Мәймин апа бар, Татариядан килгән. Ауыл сайын булганнар алар. Район җирлекләрендә татарчараҡ сөйләшергә, сөйләшмәгә тырышалар. Без үзебез гәйнә башҡортларыбыз, үзебезнең тел, безнең вообще икенче. Без ҡый тип сөйләшәбез. Булды ҡый, бардым ҡый. Гәйнәнең шушы төп сүзлеге. Без башҡорт әмә, татарский язык белән сөйләшәбез. Дип яздырдык переписта. Мин переписта эшләдем үзем. Бөтөнебез дә шулай дип әйтәбез. Националист башҡорт дип әйтәбез, ә язык татарский дип яздырабыз. Ҡайһы бере татар ғалимдары һөйләшеү диалекты буйынса баһалап, Барда башҡорттарын, Барда татарҙары, уларҙың теле татар теленең бер диалекты тиһәләр дә, ерле халыҡ үҙенең сығышында яңылышмай. Уларҙың тамырҙарында ғәйнә ҡаны йүгерә. 1-2 йыл эшләгән Бәсте каналында, Юлдаш каналы радиода бар. Ул Баҡша юлғаттан типтермен ничектәрен без туҡталып китте. Хәзерге көндә бит шушыны яңадан Юлдаш каналын булдыру өстендә эш алып баралар. Академ театры, филармония концертларын, шушы артистлар белән язучылар турында күбрәк сөйләп аралашсак, ул тагын да безнең халык үзләренеке башҡорт икәнлекләрен тагын ныгыраҡ белеп, ныгыраҡ матурак яшәрләр.